أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita kembali pada kesempatan kali ini berhadir di majelis ini, yang mana sekaligus insya Allah pada hari ini kita khatam amaliyah yang diisi dengan pembacaan manakibnya Ummina Sayyidatina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Yang besar harapan kita mudah-mudahan dengan berkah kita hadir di tempat ini, dengan berkah daripada manakib yang kita baca ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita barataan senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula kita barataan dipanjangkannya umur oleh Allah dalam taat kepada-Nya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki akan kebahagiaan yang abadi dan kemuliaan dan keutamaan atas Khadijah. Satu pertama, kata beliau, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala baisian kahandak. Allah Subhanahu wa Ta'ala baisian kahandak dan Tuhan pula nang menghendaki. Imma seseorang hamba itu bauntung, wa imma seseorang hamba itu celaka. Nah, lalu di sini ketika kita sudah mengimani di antara sifatnya Allah ada ngarannya iradat, ada ngarannya muridun. Maka bahwasanya ketika kita sudah mengimani Tuhan Maha Menghendaki, kita pun harus tahu kehendaknya Allah tadi macam-macam. Imma nang baik, wa imma nang kada baik, wa imma nang bagus menurut kita, wa imma nang kada bagus menurut kita. Nah, lalu di sana ada ngarannya sabar dan syukur. Nah, inggih, di ketika Allah Ta'ala memberikan kita nikmat, kenyamanan, kebaikan, maka kita syukur. Kenapa tadi jadi syukur? Karena kita mengimani itu pun sudah dalam kehendaknya Allah. Lalu ada pula dalam kehendaknya Allah, kaina pulang nang kada nyaman menurut kita. Inggih, musibah menurut kita. Nah, pun kita napa disuruh sabar. Nah, inggih. Iya, kata ulama, kita ini bisa insya Allah sabar apabila ada nang kada nyaman. Asal ingat siapa nang mambari. Gitu. Inggih, kita tadapat nang kada nyaman, cuma ingat ini datang dari Allah. Ingat siapa nang mambari kada nyaman tadi, insya Allah mudah sabar. Nang urang kada sabar tu kada ingatan siapa nang mambari inya, siapa nang maandaki kada nyamannya, ya hamuk. Inggih, napa tadi hilang duit marga babarang haja pang maandak, han, marga babarang haja maandak. Ya leh, inggih anak pang kada mangacing lawang. Macam-macam nih. Ya leh, inggih. Macam-macam nih. Kenapa tadi? Ingatan itu. Coba ingatakan siapa nang memberi musibah, Allahnya. Ih, mungkin Tuhan menggantiakan kena yang lebih baik lagi. Berdoa, sabar, sabar. Kan macam itu. Amun ingat langsung lawan Allahnya, siapa nang memberi bala musibah nang kada nyamannya, mudah sabar. Mudah sabar. Nah, kalau ko nang kita rajin nang hamuk itu kanapa garang? Karena kada ingat itu. Nang diingat sababnya aja. Nah, lalu hamuk tadi leh. Nah, inggih, macam-macam hamuk leh. Ya leh, ini hilang sandal, hamuk jua kada tabawa naik malam tadi. Hamuk. Sabalahannya pulang hilang jaka kaduanya. Kawa jua mamakai urang sabalahannya tu bilang ngalih banar mamakai. Ya leh, inggih, ya nang larut sabalah sandal, buang ai sabalahnya pulang. Kanapa pagun jua kada kawa dipakai jua. Harapan barangkali mudahan kena dihilir kaduanya mandapat urang. Mana itu? Ini kada saya sabalahnya aja biar halar sabalah sama kada tapakai itu. Nah, ya lah, inggih. Jadi amun ingat siapa nang mambari kada nyaman tadi, jar ulama mudah sabar. Tamudah sabar. Nah, mudahan kita rancak ingat lah. Nah, inya karena kita hidup ini kada tantu nyaman tarus. Lah inggih, kadang sehat, kadang sakit. Lah inggih, kadang nyaman, kadang kada nyaman, kadang nyaman rajaki, takananya ngalih rajaki, kan macam-macam nih. Nah, lalu ada syukur, ada sabar. Nang paling nyaman maulah kita syukur sabar, ingat dari siapa nang mambari. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, lawan Sayyidah Khadijah ujar sidin Allah Ta'ala menghendaki kebahagiaan yang abadi. Nah, kebahagiaan nang abadi. Arti abadi itu napa? Kada baampihan. Cemita. Inggih. Nah, lalu kebahagiaan yang abadi itu di mana andaknya? Nah, inggih, satu tempatnya adalah di akhirat. Kalau di dunia itu kadada nang abadinya, kadada nang salawasannya, pasti berubah. Pasti sudah. Leh, inggih. Nang kaya misalnya mata malihat uma, bahagia banar mata malihat. Inggih, soalnya kada berapa puluh tahun ampih malihat nang jelas. Nah, lalu napa? Itu pang sudah di dunia. Hari ini sanang luar biasa, gembira luar biasa. Isuk pang bisa jua manangis. Nah, bisa jua kada bahagia. Kenapa tadi? Karena kebahagiaan di dunia satu kada abadi. Tadala. Nah, inggih. Nah, lalu nang kita kahandaki itu kebahagiaan yang abadi, nang kada baampihan, nang kada baubahan, nang kada bahabisan. Jawabannya satu, di akhirat, di dalam surga. Nah, mudahan surga barataan gitu lah. Nah, inggih. Nah, apa tadi? Mendapat kebahagiaan nang abadi. Jadi amun di dunia tadi ada nang kada nyaman, wajar dunia. Leh, inggih, amun seandainya tuh handak nyaman tarus tuh kaina di akhirat. Amun handak nang sampurna tuh di akhirat. Nah, amun kita manusia ini kada sampurna. Ya leh, inggih, kita nang manusia ini pasti ada salahnya. Nah, amun handak nang kada bisian salah kaina, napa di akhirat kaina. Nah, inggih. Jadi ujar ulama jua nang ngaran dunia ni ngarannya darul bala. Nah, apa, tempatnya ujian. Nah, lalu kada nyaman wajar di dunia pang. Nah, inggih. Nah, coba cari kembali nang kita inginakan tadi napa, kebahagiaan nang abadi di akhirat ngarannya. Nah, mun di dunia kaya itu pang sudah lah. Inggih. Apalagi kena dibandingakan lawan orang-orang kafir mungkin ya. Kita nih orang beriman, orang Islam. Lalu dibandingakan oleh orang kafir nang kada beriman. Inggih, kadang-kadang kita lihat orang kafir nang kada beriman tuh kayaknya nyaman pada kita orang Islam nang beriman. Pintangan mana hartanya banyak inya. Inggih pang bus di wadah kita nih Islam-Islam. Di atasnya lagi ada bus. Yalah inggih, kalau kita ini banyak pang nang sugih-sugih, cuma nang di atasnya lagi ada lagi nang sugih. Nah, kahujungnya siapa? Kadang-kadang Cina lah. Ya lagi Amerika lah. Artinya napa? Orang kafir. Nah, bujur ya, kalau kita nih orang Islam bus-busnya. Cuma ke atasnya pang orang kafir. Berarti nah, siapa nang sugih banar siapa? Orang kafir berarti. Nah, itu kalau kita memandang nang dunia tadi. Lah pangkatnya inggih. Kalau kita misalnya ada pangkat tinggi, soalnya nang ditinggi lagi pada inya adanya orang kafir jua. Nah, makanya ujar Nabi, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Nah, dunia ini adalah laksananya napa? Panjaranya orang baiman. Adapun akhirat, apa, adapun orang kafir adalah sebagai surganya orang kafir. Nah, jadi itu pepalingannya. Kalau kita disambat Nabi kaya panjaranya orang baiman, panjara mungkinlah sifatnya kada nyaman. Kada kawa sakahandak, penuh aturan. Ya lah, itu orang Islam wajar aja kita diatur kita. Kada kawa sakahandak, ada haram, ada halal, ada bulih, ada kada bulih, ada wajib, ada haram dan sebagainya, ada aturan. Kenapa jadi demikian diatur? Karena kita laksana penjara. Nah, lah inggih. Cuma amun orang kafir pang, wa jannatul kafir. Inggih, surganya orang kafir. Artinya napa? Nang dinyamani-nyamani itu napa? Orang kafir di dunia ini. Nah, ya, itu sudah sunatullah supaya kita nyaman memandang, ya. Karena kenapa leh orang-orang baiman pina banyak, nang paling banyak orang miskin orang baiman. Inggih, nang pina uyuh-uyuh nih pinanya banyak orang baiman. Ya leh, nang pina pangkatnya nang randah-randah nih banyak orang baiman, kada apa-apa, itu sudah sunatullah, dijadiakan Allah macam itu orang baiman di dunia. Nah, jadi kita paham sudah. Nah, ini paham. Nah, pemahamannya napa? Kada apa-apa, kita biasa aja di dunia. Inggih. Biar haja orang-orang kafir nyaman banar di dunia. Kenapa garang? Karena kada abadi jua. Paling 63 tahun menikmati, 70 tahun menikmati nang kanyamanan tadi, ambahnya pang ampih nyaman. Di akhirat pang selamanya. Nah, leh. Jadi kada apa supaya kita jangan memandang orang-orang nang maksiatnya kah, memandang orang-orang kafirnya kah, kita syukur tarus. Syukur jadi orang beriman walaupun keadaannya seperti yang sudah dijanjiakan Allah. Nah, ini pang sudah. Nah, lah kada apa-apa. Nah, karena kita mengharap kebahagiaan tu nang di akhirat kena. Di dunia ni terbatas, guring kada kawa sakahandak, subuh bangun. Ya leh, inggih, makan kada kawa sakahandak, bulan puasa, puasa Ramadan. Kan kada kawa sakahandak. Diatur, kada apa-apa di dunia satumat haja. Satumat haja. Kada karasan berapa umur sudah? 50. Nah, labih dah. Nah, asa marian ha kawin, kan hanyar haja. Lah inggih, asa hanyar haja artinya tuh. Kan 60 tahun sudah, asa hanyar haja. Kan artinya apa? Aja itu di dunia biasa-biasa aja lah. Nah, inggih, jadi kita supaya memandang dunia, inggih, kita itu nang kita harapakan di akhirat kena nang salawasan. Nah lah, jadi di dunia ini bahasa kitanya sagan mencari sangu ke akhirat, itu aja gunakan. Lah, napakah kita baisian, ada baisian harta, cari sagan sangu ke akhirat, jangan ditabung haja, gunakan. Tabungan itu kena mun mati ampun anak warisnya. Lah inggih, nang sagan kita mati pang napa nang kita gunakan sagan baibadah. Nah, itu lah. Nah, inggih, amunnya kita sibuk menabung supaya nyaman anak kaina hidup, ya kada ngalih lagi bausaha. Lah inggih, itu ngarannya tabuduhi bahasanya. Tabuduhi itu napa? Saurang pacangan ke akhirat, anaknya hidup haja. Saurang pang bari tinggal di kuitan, nah kada kah? Kada, jar han hidup lah, hidup haja. Nah, arti maksudnya tuh jangan, bagus aja pang meninggali anak tuh bagus. Nah, cuma saurang nang cagan saurang nih. Nah, inggih disimpuni jua. Ya leh. Nah, inggih. Inggih. Alhamdulillah baisian anak nang pintar. Arti pintar tuh napa? Ingatan lawan kuitan. Coba akan nang kada ingatan. Inggih, malahan hanyar garing udah sibuk inya mabagi. Hanyar garing balum mati lagi babagi udah. Ya lah inggih. Kalalawasan mamani hanyar mati. Lambat, ya lah, lambat banar. Nah, inggih. Kan macam itu marasnya. Kan. Jadi kita jua nang nyata kita jua lah, kada usah. Maksud kada usah tuh, kada usah dulu berharap nah itu. Kita memang sudah jadiakan anak tuh supaya nang menjadi orang nang bagus lah, nang menjadiakan kita dapat pahala karena di akhir kita usahakan sudah. Cuma kita nang bausaha saurang dahulu. Leh, inggih, kita dahulu. Nah, sudah. Jadi kita paham sudah ada kebahagiaan nang abadi, itu kebahagiaan di akhirat. Nah, itu siapa nang dibari di sini? Khadijah. Nah, Khadijah dibari. Inggih. Kalau nya kehidupan di dunianya Khadijah maras jua. Maras jua Khadijah. Habis hartanya. Ya lah, inggih, habis apa dan sebagainya. Sagan siapa? Sagan Nabi berdakwah habis. Ya lah, inggih, nang asalnya adalah orang nang salah satu orang nang terkaya di Makkah, umpatan lawan Nabi, inggih, disumbangakan, dibantuakan sagan dakwahnya Nabi sampai habis, lalu dikenal sebagai orang nang miskin di Makkah pulang. Nah, Khadijah tuh. Nah, inggih. Artinya apa? Kada apa-apa demikian tadi, kada apa-apa aja asal dapat kebahagiaan abadi kaina. Nah, macam itulah. Nah, inggih. Jadi iman jua nah ianya iman lah. Inggih. Di antara nih nang mamudahakan kita supaya katuju sagan mancari sangu ka akhirat bisa diganang, satu, apa nang kita gunakan sagan akhirat itu kada hilang. Itu dahulu lah. Apakah duitnya kah dan sebagainya kita gunakan sagan ke akhirat itu kada hilang. Itu dahulu. Ya lah, inggih, supaya kita ini nang pamalar nih. Kan kita ini amunnya menggunakan sagan ke akhirat tuh kayaknya mahabisakan. Ujar hati kita kayaknya mengurangi di duit-duit di tabungan. Nah, itu ujar hati kita, nafsu kita nih. Nah, jadi ugah sadikit. Napa ini sagan ke akhirat nang kada mungkin hilang. Nah, berarti sagan siapa? Sagan kita jua. Nah, itu mengurangi pamalar di hati kita. Nah, itu mengurangi ta. Nah, jadi kita seandainya menggunakan sagan akhirat, napakah? Inggih, itu sebenarnya sagan tabungan kita, kaina disimpanakan oleh Allah. Makin banyak, makin banyak tabungan kita. Nah, kada hilang kata. Nah, inggih. Nah, sudahlah. Nah, inggih, jadi ada kebahagiaan yang abadi yang diberikan Allah. Nah, inggih, terlebih khusus kepada Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Nah, inggih. Nah, inggih. Ulang. Ketika Allah menghendaki kebahagiaan yang abadi dan kemuliaan dan keutamaan atasnya Khadijah, maka Allah telah labuhkan dalam hatinya Khadijah untuk tidak menyia-nyiakan kesempatan emas, kesempatan emas ini. Nah, inggih. Jadi Khadijah ini termasuk di antara nang senantiasa maambil kesempatan terbaik. Nah, kita disuruh jua. Jadi apa-apa ada kesempatan-kesempatan yang terbaik itu kita disuruh ambil. Tampulu ada kesempatan kayak tadi. Nah, iya nang ujar Nabi itu napa? Artinya macam ini. Jagalah sesuatu nang ampat sebelum datang nang ampat. Nah, ini kesempatan kita. Napa di antaranya? Satu, muda sebelum datang tuha. Nah, jadi tampulu anum. Inggih, tampulu anum. Ini anum-anum aja nih lagi. Nang tuha tuh nang mati. Inggih, tuha udah itu. Nah, jadi anum tampulu sebelum datang tuha. Ya leh. Inggih, jadi tampulu anum, tampulu masih kawa bajalan, masih tahan duduk lagi, aja gunakan sagan baibadah. Ke majelis ilmu kawa mendatangi, kan tampulu anum nih, kawa bajalan lagi. Nang tuha tuh kada kawa bajalan lagi nya. Han, jangan kaina ujar kaya orang kampung. Nah, jar orang kampung kita napa? Kaina haja baistilah baibadah mun sudah tuha. Nah, ikam kan kaya itu rajin aja lagi anum nih aja bahimat bausaha aja gin. Bahimat badagang, bahimat bahuma, inggih, dan bahimat mangajar dunia, kaina hudah tuha haja, kaina baistilah ujar nafsu. Kada jar Nabi, kada itu, jar nafsu kita macam itu. Dan kayanya dasar terbukti. Leh, kaya di sini nah, nang tarik 30 tahun ke bawah, mana banyaknya 30 tahun ke atas orangnya? Inggih, kada mudahan tuha kada 30 tahun ke atas artinya tah lah. Han, kada banyak bandingannya kalau pang saparu 30-an ke bawah usianya, umurnya, saparunya 30 ke atas kada pinanya. Lah inggih sama pada banyak nang tuha jua. Nah, leh, nah inggih kana kamana nang anumnya kamanaan? Iya tadi ujarnya aja kaina haja sudah tuha. Padahal jar urang bahari kadada nang menjamin hidup kita sampai tuha. Siapa menjamin? Leh, siapa nang menjamin kita umur sampai tuha? Kadada nang menjamin lah. Adalah, takuni haja. Aku ni kira-kira nang duktur spesialis apakah? Kira-kira hampai lah umur 60 tahun duktur? Jar duktur kada wani aku. Lah inggih, amun dilihat panyakit kadada, nya ada haja mati kada bapanyakit. Ya, ada haja urang nang kada bapanyakit mati, banyak banar mati takajut. Nah, ya lah inggih, napakah? Tacalubukkah, ya lah inggih dan sebagainya. Nah, matinya. Nah, itu kada bisa bapanyakit. Nah, jadi kembali. Jadi tampulu anum. Inggih sebelum datang tuh tuha aja istilahnya tampulu nang kawa. Nah, itulah. Inya urang anum ini balajar untungnya banyak dibandingakan nang tuha. Urang anum baibadah kawa tabanyak dibandingakan nang tuha. Kaya itu dah lah. Di tampulu anum nih. Bukan mamadahakan nang tuha ni sayup, kadada. Nang sayup tu mati, sayup tu dah. Inggih, amun masih nang bahinak ni kadada sasayupannya, tampulu masih nih. Cuma untungnya nang anum, paingatan, paingatan taanum. Nang urang anum tu paingatan. Inggih, at-ta'allum fis sighar kan naqsyi 'alal hajar. Inggih, urang nang muda balajar macam kaya malukis di atas batu. Oh, inggih, wa ta'allum fil kibar kan naqsyi 'alal ma. Amunnya manuntut ilmu di waktu tuha seperti malukis di atas air. Pamahamannya napa? Pamahamannya amunnya muda ini inggih kawa balajar, insya Allah barikit. Ulun nah nyata dahulu nang hapalan-hapalan Qur'annya kah? Lah inggih, napa bacaan napa kah? Nang lagi bahari dihapal. Hampai wahini kawa haja lagi maulangi. Amun wahini mahapal talambat sadikit, hapal hilang. Inggih, kanapa? Tuha sudah. Nang kaya malukis di atas banyu. Arti malukis di atas banyu tu napa? Inggih, sakali mancurit hilang, sakali mancurit hilang. Nah, kada mau tunggun. Paham lah jar balajar. Inggih, paham jar tuha. Inggih, tarus ai pulang. Salah pulang. Nah, ya lah inggih. Kadang-kadang bujur nang A, nang B pulang salah. Bujur B, A pulang nang salah. Inggih, jar urang bahari, ibarat galangan tutupi galangan sabuting, sabuting bungkas. Tutupi pulang sabuting, sabuting pulang bungkas. Tu nang tuha ta. Inggih. Cuma tadi kanapa? Karena ini mamadahakan kelebihan nang anum. Tampulu anum, ya lah inggih, kita baisian anak buah nang lagi anum. Ayu anak buah, tampulu anum, rajin-rajin baibadah, rajin-rajin menuntut ilmu. Ya lah inggih, sudah mata kaur handak baca Quran, tangalih sadikit. Han tampulu anum rajin-rajin baca Quran, rajin baca Quran. Sumbahyang sunat banyak kawa lagi anum, sudah tuha nang sarakaat gin bilang manggah. Ha? Ya lah inggih, bataut sarabanya handak badiri, mencari tihang dahulu hanyar kawa badiri. Nah, misalnya kan ada sudah kekurangannya. Nah, macam itu. Jadi kembali kesempatan kita ambil satu muda sebelum datang tuha. Jangan ditipu nafsu, jangan. Jangan. Inggih. Jadi tipu nafsu tadi napa? Mahadang tuha. Baya tuha mati lah. Nah, kada sampai tuha mati bujur, satu kada sampai tuha mati bujur. Nah, inggih, atau tuha jua. Cuma nang ngaran tuha kada tapi rajinan ni tatap ai pangulir jua. Inggih, makin tuha makin pangulir sakalinya ada. Kanapa lagi mudanya pangulir? Nah, lah inggih, nang ujar sunatullah tu nang umur 40 tahun. An sudah 40 tahun ni umur kada babagus salajur. Itu sunatullah, artinya kebiasaan. Nah, jadi tampulu muda ni jua bagusakan supaya kaya nang tuhanya kaina. Nah, inggih. Satu. Nah, kemudian apa lagi ujar Nabi? Sihat sebelum datang sakit. Ayo ambil kesempatan lah. Napa? Tampulu sihat sebelum datang sakit. Tampulu kawa, masih kawa lagi bahunjur-hunjur, malipat batis. Lah, inggih, masih kawa lagi basandar-sandar. Nah, inggih, tampulu kaina kada kawa lagi kaina. Ngalih. Nah, inggih jauh, inggih gawian nang banyak, gawian nang sadikit gin ngalih, inggih baik gawian nang jauh ibadahnya, nang parak gin ngalih. Kanapa tadi? Garing. Nah, banyak pula ujurnya. Jadi tampulu sihat sebelum datang sakit lah. Nah, inggih. Nah, kemudian apa lagi? Kaya sebelum datang miskin. Nah, inggih, arti kaya tu ada baisi kelebihan. Inggih, jadi jangan mahadang banyak kelebihan. Inggih. Iya, urang handak maadakan acara maulidnya kah, handak maadakan acara haulnya kah, jangan mahadang balabihan duitnya. Inggih, nang bagus tu amunnya baisian duit cukup maadakan gawi kaitu. Leh. Biar ha imbah tuntung tu istilahnya tu, bayanu kada tapi baduit lagi udah tuntung acara. Kenapa tadi? Karena cukup acara. Jangan mahadang kaina aku ja mun dilihat pina banyak balabihan duit ni maadakan ai. Itu kada mau labih. Kita ini nafsu ini hinggan memandang kurang tarus. Buktinya memandang kurang tarus, lihat ya, urang nang baduit tu ampih kah bausaha? Kada ampihnya, malahan inya makin pintar bausaha. Bakasnya sabuting baisian sumber duit, jadi dua tiga buting pulangnya baisian. Kanapa? Inya kada marasa labih. Nah, kada marasa ampih. Nah, jadi maksudnya amun kita nih handak manggawian akhirat, amun cukup gawi, jangan mahadang labih. Ini nafsunya ngalih banar kita nih. Ada ya labihan nah baisian inggih duit 2-3 juta. Cuma ini jakanya sararia dua buting ini. Nah, misalnya lah, inggih misalnya toh, han, nya kaitu. Ya lah, inggih nafsu kita nih kaitu. Nah, inggih. Jadi bila cukup gawi. Bila cukup gawi. Nah, itu inggih. Nah, sudah jadi datang kaya, artinya ada kita berlebihan sebelum datang miskin. Jangan mahadang sugih, jangan mahadang labih. Nah, inggih nang ngaran sugih itu mun sudah cukup sugih aja. Nah, inggih. Jangan apa, jangan dinilai. Nah, kalau pang mun sugih, aku nih mun sugih kena mun baisian rumah saurang, baisian kandaraan, tabungan misalnya nang sampai ratusan, ratusan apa? Ratusan juta, ratusan ribu aja kada banyak. Nah, yalah inggih aku ibarat bausaha tu sadang-sadang ai. Itu ujar nafsu kita. Sakalinya baisian sudah, maulah kada mau. Nah, lah kada mau. Iya, nang ujar Nabi tuh, nang sudah baisian dapat minta lawan Tuhan nih, gunung amas diberi oleh Tuhan, ampih kah inya, minta pulang sabuting. Diberi Tuhan dua, ampih kah kada, minta pulang sabuting. Nah, pabila ampihnya, ujar Nabi, terkecuali karena sudah basumpal tanah muntungnya, ampih ama. Nah, artinya matinya ampih. Itu kalau maujarkan si nafsu. Nah, jadi kita lawani ya nafsu di hati kita nih, nya andaknya di hati kita, jangan dibujurakan apa nang di hatiku nih pang, jar aku maumpati kata hati. Hati ini bisa manipu, nya ada nafsu supirnya. Badua supirnya. Ada nang katuju di lubak supir, ada nang katuju nang di rata. Nah, jadi hati-hati jangan manggiring hati tarus, jangan. Hati ini rumah, supirnya dua, ada nafsu, ada akal. Nah, jadi hati-hati. Jadi makanya kita beilmu supaya napa kawa memilih. Oh, ini si nafsu pang nih nang bapandir. Oh, ini si akal pang nih nang bapandir. Kita pilih akal. Nah, kaya itulah, jangan kata-katanya manggiring hati tarus, hati ini dua supirnya. Lah, nah, inggih dua supirnya. Nah, inggih. Ya, jadi kembali lah, jadi apa, ambillah kesempatan kaya sebelum datang miskin lah. Nah, cuma kaya tadi bukan nang sakadar ada tinggannya kah kaya tuh, kada. Lah, nah inggih. Kalau pang nang ngaran sugih tu amun tadi baisi rumah dan sebagainya kah sugih lah? Kada. Lah, inya sugih tu kada batingkas. Nah, lah kada babatas. Nah, ya lah inggih. Jadi nya kita tu rajin bausaha. Bausaha supaya sugih. Sampai apa garang sugih tuh? Kan pertanyaannya tuh. Ya lah, kita nih bahimat, nang maksud kita bahimat nih meninggalkan akhirat itu aja nang sayang. Bausaha disuruh lah, niat bausaha disuruh supaya jangan meminta-minta, supaya kawa napakahi anak bini, artinya nang bini apa jua supaya membantu laki kan kaya itu niatnya nih. Disuruh lah, disuruh aja. Cuma nang kita syahidnya nang melupakan akhirat itu nang sayang. Tatinggalakan akhirat marga usaha sayang. Tatinggalakan akhirat marga kita mengurus dunia sayang. Itu aja jawabannya. Lah, nah inggih. Lalu napa tadi? Nang misalnya orang handak sugih, sugih itu sampai di mana? Nah, kada ada sampainya. Berarti kita aja maninggali lah. Nah, inggih. Amun ujar Guru Masdar, inggih, Sungai Tuan nambah Kalampayan tuh masih hidup sidin, jar Guru Masdar, nang ngaran sugih itu napa? Kawa makan, kawa minum, kawa baibadah. Itu sugih dah. Nah, inggih. Kawa makan, kawa minum, kawa baibadah, sugih dah. Lah, nah inggih, amunnya makan banyak, minum banyak, sahandak, pakaian sahandak, cuma kada kawa baibadah, miskin. Nah, miskin. Nah, nyata pacangan di akhirat miskin dah, itu dah lah. Nah, inggih, jadi kita kawa baibadah, pakaian cukup haja, makan kawa haja, anak bini sarabanya, inggih, basanang haja sudah, bahagia haja sudah hidup. Bahagia, kawa baibadah, kawa haja majelis ilmu, kawa haja majelis zikir, salawat aja bahagia, syukuri banar, syukuri banar. Berapa banyak orang nang kada diberi Tuhan macam itu? Banyak banar lah. Jadi syukur lah, syukur. Nah, sudah. Itu kesempatan yang ketiga. Nah, yang keempat apa kesempatannya? Lapang sebelum datang si sibuk. Nah, lah, jadi lapang sebelum datang si sibuk. Kita ini sibuk tarus. Leh, inggih, nang ujar orang bahari itu banyak haur. Kalau banyak haur, tataki haurnya. Nah, kan haur tuh paring lah. Nah, inggih, jadi tataki aja sidin haurnya. Nah, inggihnya kada ada habisnya ya haur. Aku pas banar baisukan tu batatapas. Pas banar inggih anak handak sakulah. Pas banar handak ka pasar, inggih, inggih, inggih. Di sana banyak, ini banyak haurnya nih. Nah, inggih, jadi kita ai manyadangi, ih, jar kita anak handak sakulah, atar sasawat. Bamasak salang manuk, nukar di warung. Uma nyamannya. Kan sugih kalo. Kawa baibadah tu sugih. Ya lah, inggih, munnya kada kawa baibadah, kada sugih ngarannya lagi. Nah, ini lah inggih. Laki kaya apa jar laki jar? Inggih, misalnya lah handak tulak bagawi, napa kawa haja, izin dahulu badahulu, nyaman haja yang leh. Nah, inggih, nyaman haja tuh istilahnya, kawa haja tuh. Sebenarnya kawa haja, haur apapun kawa haja sebenarnya. Nah, inggih. Aja sudah, mudahan kita ditulungi Tuhan dalam ibadah lah. Nya yang nyata jua kita kawa baibadah ni pertolongan Allah lah. Inggih, nikmat yang luar biasa. Mudahan ya senantiasa kawa istiqamah kita ni barataan ditolong Allah. Ya Tuhan jua pang. Nah, iyanya tuh Tuhan jua. Nah, iyanya. Nah, inggih, jadi syukur ya lagi lah, syukur lagi. Nang kawa baibadah ni apalagi syukur luar biasa, syukur. Nah, inggih, jadi ampat macam tadi kesempatan lah nang jangan kita sia-siaakan, jangan. Nah, inggih, napa tadi, muda belum datang nanti tuh tuha, sihat sebelum datang sakit, kaya sebelum datang miskin, lapang sebelum datang si sibuk, sudah. Nah, inggih. Nah, kaya itu jua Sayyidah Khadijah tiada menyia-nyiakan kesempatan emas. Nah, maka ia lalu memilih seorang pendamping untuk dirinya. Siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Az-Zakiyul Amin, ya. Nah, inggih, jadi kata-katanya inggih Sayyidah Khadijah itu nang memilih Nabi. Nah, kata-katanya tah. Inggih, kenapa jadi penting jua bibinian itu memilih seorang pendamping? Kenapa kan? Karena disuruh, karena pacangan membimbing. Lah, kan nang jaka bahasa kita kan orang kampung kita tuh napa? Ngaran bibinian tuh mahadang. Mahadang. Ya lah, inggih, tas amunnya ada nang badatang, jadi haja. Inggih, macam apa kah rupa, macam apa kah kalakuannya, ada nang badatang, jadi haja. Padahal boleh jua disuruh memilih. Kenapa memilih? Karena ini akan memimpin, akan membimbing kita. Nah, macam itu lah. Nah, inggih. Jadi bisa aja. Sayyidah Khadijah meminta. Nah, lalu kata-katanya Khadijah karena nang apa, maajak Nabi untuk berkawin. Nah, kada apa-apa, padahal tah, misalnya bibinian nang memilih, "Ikam hakun lah jadi lakiku," misalnya. Lah inggih, atau misalnya ikam hakun lah jadi minantuku. Nah, atau misalnya ikam baisian anak, nah, kita antar pang, boleh aja kada apa-apa. Kenapa disuruh memilih? Karena ini termasuk di antara yang pacangan menjadi pembimbing imam nang menyelamatakan anak saurang jua. Nah, ya lah, inggih. Kan macam itu kaina. Munnya lakinya bagus, beribadah, bininya dapat jua pahalanya jua. Nah, macam itu lah. Nah, jadi bisa aja. Nah, kemudian lagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang agung dilamarnya dan dia berkata, "Wahai anak pamanku, bahwasanya aku telah tertarik padamu karena kerabatmu dan kemuliaanmu dan keluhuran kepangkatanmu." Dalam satu riwayat, bahwasanya Khadijah mengutus Nafisah binti Umayyah sebagai penghubung kepadanya. Maka berkatalah Nafisah bagi Nabi kita, "Apa yang menegah kamu, wahai Muhammad, dari berkawin?" Maka Nabi kita menjawab, "Tiada ada padaku sesuatu." Nah, itu jawaban Nabi. Inggih, arti tiada ada padaku sesuatu napa? Nabi kada bisi harta banda. Inggih, karena adat orang Arab mulai baharian barangkali sampai wahinian itu adatnya napa? Biasanya inggih orang Arab itu beisian rumah inya udah, beisian usaha udah inya, lalu inya kawin. Nah, macam itu, itu kebiasaan pulang lah. Cuma kita jangan menuruti kaya itu. Janganlah. Inggih, kada kawa kaya itu lah, ngaran masalah rajaki itu datang dari Allah jua. Nah, lah kalau pang kaina misalnya katakutanan ya lah, inggih, usaha kadada lagi. Kayapa membari makani anak orang misalnya tah, inggih. Kalau hampai juduhnya aja, tawakkaltu 'alallah aja. Nah, karena Tuhan itu, jar Nabi, sarik banar. Orang nang takutan bakaluarga, orang nang takutan baisi anak bini, takutan nih. Inggih, lantaran masalah rajaki, Tuhan tu sarik banar, jar Nabi. Nang sampai-sampai, jar Nabi, karena Tuhan tu bapandir, orang nang takutan masalah rajaki, kada handak baisian anak, kada handak baisian anak bini, takutan masalah rajaki, Tuhan sarik banar, jar Tuhan apa? Jangan lagi baandak di atas bumiku dan jangan lagi bernaung di bawah langitku. Cari Tuhan selain aku. Artinya napa? Jar Tuhan, rajaki itu aku maaturnya. Han, ini iman nih, iman lah. Nah, inggih, itu iman dah. Artinya hampai sudah juduhnya. Apalagi nang takutan misalnya kalau pina apa-apa, zamannya sudah ngalih wahini lah. Nah, inggih, kena kawan kah? Hampai sudah juduhnya aja, kada apa-apa, bismillah. Lah inggih, rajaki Tuhan bisa aja baatur. Nah, Tuhan bisa aja baatur lah. Nah, inggih. Nah, cuma tadi jar Nabi, aku kada baisian sesuatu. Lalu Nabi kada berkawin. Nah, karena memang Nabi itu apa ada. Lah, inggih, sudah sebelum lahir sudah tinggal di apa, meninggal Abdullah. Ketika lahir, inggih, kurang lebih 6 tahun meninggal Aminah. 8 tahun digaduh oleh kai Nabi, kai Nabi Abdul Muttalib meninggal pulang. Digaduh oleh Abu Talib sampai dewasa. Abu Talib ini sugih kah paman Nabi ini? Kada. Gawiannya mangambala kambing, kada sugih, anak banyak, menggaduh kamanakan pulang. Nah, Abu Talib nih. Nah, lalu apa? Kada baisi napa-napa, ujar Nabi. Nah, ya lah, inggih. Cuma Nabi itulah hikmahnya nih. Inggih, dijadiakan Tuhan orang miskin gitu lah. Dijadiakan Tuhan orang sederhana Nabi kita nih. Bukan bahasa kitanya Nabi kita ini kada kawa sugih, kada kawa nang kaya Nabi Sulaiman. Kan Nabi Sulaiman terkenal nabi rasul nang paling sugih, Nabi Sulaiman. Nah, inggih, terkenal tah. Ya lah, inggih, hartanya dan sebagainya terkenal banar tuh, kerajaannya luar biasa. Inggih, yang mana padahal Nabi Sulaiman itu disuruh Tuhan pilih, gitu kisahnya lah. Ini kita ambil hikmah sedikit. Nabi Sulaiman, nabi nang paling sugih, Nabi Sulaiman. Inggih. Cuma asalnya kenapa diberi Tuhan harta banyak, kerajaan, pangkat nang tinggi, Nabi Sulaiman itu ditawari Tuhan. Jar Tuhan, "Wahai Sulaiman, ikam handak kerajaan nah, handak ilmu kah?" Kayak itu asalnya. Inggih. Jar Nabi Sulaiman, "Aku handak ilmu." Nah, ilmu lah inggih nang sampai bahasanya tunduk barataan lah. Jin tunduk jua, angin tunduk jua, ilmunya hibat Nabi Sulaiman. Aku handak ilmu haja Tuhan ai, kada handak karajaan. Nah, cuman apa? Karena memilih ilmu, napa nang dibari? Karajaan, pangkat pun dibari. Jakanya karajaan haja mungkin kadada ilmunya. Nah, itu apa pelajaran bagi kita memilih akhirat, insya Allah dunia datang haja. Itu leh, nang ujar urang bahari batanam apa? Banih rumput tumbuh, batanam rumput banih mana tumbuh. Nah, ya lah inggih. Nah, jadi itulah kita yakin di hati ini keyakinan lah. Kita kalau masalah keyakinan itu memang di hati kita kaya itu. Lah, jangan dirubah di hati kita. Inggih ya lah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi Nabi apa, Nabi kita itu bukan bahasa kitanya Tuhan kada handak manyugihakan, pernah ditawari malaikat, "Wahai Rasulullah, tu Gunung Uhud tah." Kan Gunung Uhud tu gunung nang paling ganal. Inggih. Nisbah napanya? Nisbah dalamnya. Nanya dalam ka dalam. Nah, jaka bahasa kita paling ganal tah. "Wahai Muhammad, tu nah Gunung Uhud, handakkah ikam jadi amas agan ikam?" Wah, lah, gunungnya lah bukan nang bahasa kisah mandulang, kada, gunungnya sagunungan gunung amas. Jar Nabi Muhammad, "Kada usah, kada usah, Jibril, kada usah, Jibril. Aku sederhana haja." Nang sampai Nabi itu berdoa, "Allahumma ja'alni miskinan, ya Allah, jadiakan aku sebagai orang nang miskin." Amunnya kita berdoa siapa? Mudah jadi orang apa? Orang sugih. Inggih, sugih itu doa kita. Pina balain lah. Kada apa-apa sugih berdoa lah pian, mudahan ulun banyak baduit, mudahan ulun banyak baharta. Cuman ada sabuting, amun handak sugih, syaratnya satu, pamurah. Itu aja. Itu jar guru tu pesan. Jadi amun kita ni berdoa sugih, cuma tambahi dan pamurah. Amun sugih haja kada pamurah, pacangan calaka kena, pamalar luar biasa. Jadi gantian gawian maksiat nyaman jadinya, baduit pang. Pamainan lawan duit, mauk-maukan lawan duit, ubat-ubatan lawan duit, ya lah inggih, berzinah lawan duit dan sebagainya. Han, jadinya macam itu. Jadi berdoa, "Ya Allah, mudah ulang sugih dan pamurah." Itu bagus ya, silakan, silakan. Amunnya kada pamurah, nang kaya ini haja, biar haja dulu. Doa nang lain haja. Nah, ya lah, inggih. Nah, Nabi itu berdoa napa? "Allahumma ja'alni miskinan, ya Allah, jadiakan aku orang nang miskin," jar Nabi. Nah, inggih. Jadi hikmahnya satu. Inggih, Nabi itu orang miskin jadiakan, bukan tadi, bukan berarti Tuhan kada menyugihakan nabinya nang indah. Itu dahulu. Satu hikmahnya, kita orang miskin nang sederhana jangan merasa hina, jangan pernah merasa hina. Kenapa garang? Karena kita baisian Nabi Rasul miskin. Berarti miskin itu kada hina. Itu dahulu. Amunnya pian miskin merasa hina, Nabi pian sama lawan menghinakan Nabi. Orang sugih kada boleh menghinakan orang miskin. Kenapa jadi kada boleh? Sama menghinakan Nabi. Nah, itu hikmahnya lah. Jadi kita hidup ni biarpun lain-lain, ada nang sugih nang kada, cuma tetap seimbang. Nang miskin kada sakit hati, nang sugih kada wani mahina. Kenapa? Tapandang Rasulullah. Kan kisah tahu dah kisah Rasulullah Nabi ini lah. Wani lah mahina orang miskin? Kada wani. Kenapa? Sama lawan mahina Rasulullah. Nah, kita orang miskin, seandainya kita jadian orang miskin, wanilah kita sakit hati. Kenapa? Ada aja kawan Rasulullah, uma bakawan sama level Rasulullah. Nah, itu hikmahnya pian banyak. Jakanya Rasulullah sugih, mangalih banar kita orang nang sederhana ni maumpati. Ya lah, inggih. Cuman apa? Nabi dijadikan Tuhan, Nabi pun menghendak orang nang sederhana. Nah, jadi hikmahnya banyak, hikmahnya banyak. Nah, inggih. Nabi itu ikutan pang lah, ikutan. Nah, dijadiakan Allah jenis manusia supaya nyaman maumpati. Amun jadiakan Tuhan malaikat, malaikat tu kada bamakanan, ngalih maumpati kita. Lalu jadiakan Tuhan manusia. Jadiakan Tuhan sederhana. Kenapa? Supaya manusia ni kawa maumpati barataan. Syukurnya Nabi, sabarnya Nabi kawa barataan. Nah, ya lah, inggih, itu hikmahnya banyak. Nah, kembali ujar Nabi, "Aku tidak mempunyai sesuatu." Maka berkatalah Nafisah, "Maka jikalau engkau dianggap orang yang cukup dan akan diberi harta dan kecantikan dan keserasian, bagaimana?" Nah, ditawari nih. Orangnya, jar Nafisah, hartanya banyak. Kemudian orangnya cantik luar biasa. Bahkan ikam kada dimintai apa-apa. Cukup sudah. Dianggap cukup sudah. Inggih, bahkan serasi luar biasa bagus orangnya. Kayapa, wahai Muhammad? Ujar Nafisah. Nabi berkata, napa? Siapa orangnya dulu? Kada pandang langkarnya. Kada pandang hartanya lah, inggih, siapa garang orangnya, ujar Rasulullah. Nah, inggih amnya kita ditawari macam itu. Ada bibinian. Lakian kita damini lah. Inggih langkar orangnya, sugih pulang orangnya. Inggih maka bagus pulang orangnya. Handaklah pian, oh gasak pabila kita. Oh, itu. Ini kada batakun lagi siapa. Oh, sudah itu cukup aja syaratnya udah aja. Hah? Nabi kada siapa, jar Nabi dahulu. Orang kada lawan nafsu. Kada lawan nafsu leh. Nah, inggih macam itu pang. Nabi Nafisah menjawab, dia adalah Khadijah. Nah, Khadijah Muhammad ai, masya Allah. Kemudian Nabi kita menerimanya. Nah, jar Nabi mun Khadijah aja bagus, dasar memang bujur orangnya. Nah, inggih. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala berikan ilham kepada Nabi kita Muhammad semacam persetujuan. Nah, inggih, jadi nang iyanya ketika Nabi menyetujui, menerima akan ajakan Khadijah untuk berkawin, datang dari Allah jua semata. Itu tuh catatan tuh. Ilham dari Allah. Inggih, kadada Nabi itu karena sugihnya, karena cantiknya, karena mudahan nyaman membantu dakwahnya, kada. Memang ilham artinya semacam persetujuan dari Allah. Nah, macam itu. Lah, nah itu yakin kita. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan Sayyidah Khadijah segala hajat kita kabul, mudah segala urusan kita, mudah-mudahan kita Allah Taala berikan iman yang kuat, yang mana kita mudah-mudahan hidup beriman dan mati membawa iman, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan berkat Sayyidah Khadijah Allah Taala tambah ketakwaan kita, hidayah taufik yang diberikan Allah, mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu manfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam mengamalkannya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pula menjadikan kita hamba yang senantiasa sabar dan syukur kepada Allah dan senantiasa ingat kepada Allah, dan mudah-mudahan kita barataan senantiasa Allah Subhanahu berikan kita waktu yang berberkah, umur yang berisi ibadah, dan mudah-mudahan kita Allah panjangkan umur kita dalam ibadah, dan mudah-mudahan kita pun Allah Subhanahu wa taala nanti akhir umur kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mudah-mudahan kita berada masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah dan dikumpulkannya Allah beserta para aulia kekasih-kekasihnya Allah. Amin. Allahumma amin.